Ntananga ngendi wete omilungu ominene dhanesikana kaonde nondem tedhangotea kambombo ande kelombwa nondem tedhangotea Tena ndi mupopifi ovafimanekwa ovalanduli novaholi vounamambo va Alex Johannes. Nena apo ndeike tu twikile netukulwa letu etiheyali kudja mokambo ko Epata laMutaleni waNembwaya. Ndele nee koshitukulwa shotete fiyo ngoo noshitukulwa eshi twa xuunine nasho oshitukulwa oshitihamano okwali ngoo mwa landula nawa ovafimanekwa vange. Ewa, oshitukulwa oshitiheyali Nghidengwa okwa ya nokuli pomuti umwe ndele ta dona ko efo limwe nokulinyika nawa manga. Odala okwali lela ya hafa shaashi omuti ou oo naana a ninga efimbo ta kongo. Ta ende a finda lwomekolo lao pefina opo ngaho a kufe ko omapeta. Nghidengwa okwali e udite ehafo shaashi omuti ou okwa hangwa e u konga lela efimbo. Ondjila pefina lomuti kakwali i wete po nawa kakele nani opu na angula akutaima. Hano eyoka lonoka olo lili pomututu uli pefina lomuti apa a finda. Xwenga ou nghene ihe linyenge. Naashi e wete omunhu a finda kuye ngaho okwali ashike a mwena te mu tale. Xwenga ou komututu oku okwali e na ko ouyokwena vanini. Amwaalwa kali shisha ile kali wete ko wali. Hano Nghidengwa okwe uya ashike ndele ta petama e na omukonda ngaho waye peke. Lwe emuyoka eli le mu taima nee. Odala tai tu ongolo natango yo onyala imwe tai kwata ngeno komuti lwopomututu apa ashike pu na eyoka eli. Eshi ashike tai hale okufika ye ohaluka eshi ekwetiwe monyala ndele naashi okwali she mu kumwifa unene okumona ashike nale Homateni e mu kwete. Nghidengwa ta pula okamona ta ti haeti kana omolwashike u kwete nge monyala lombwelenge ame ohandi danauka naave paife eshi ile eshi weshi tameka naini. Homateni okwa nyamukula xe ye e kwete natango xwenga ou komutwe ta ti tate oshinima eshi kwali nda tila shikumonife oshiponga osheshi. Nghidengwa nghene a mona ongola ei tai pweyuluka komututu okwali a tila unene neenghono. Ta pula natango omona ta ti hamba mumati wange wa ninga lela ngaho omulumenhu hewa enima eli oweli mona ngahelipi? Onoka nokuli yakula ifika apa oiti onde i kupela owina oyo mumati oyo naana oilonga yayo oyo. Ove omutekulu lela shili waMutaleni. Nghidengwa okwali e uditile okamona etumba. Paife okuwete kutya lela okuli nomulumenhu shili mofuka. Homateni ongangavili ei okwali ei kwete ashike pofingo. Omunhu nokutya enima lili ngaa okwe likwata nongahelipi onoka ngeno ya ulungudja ngaho. Eshi ei limana ko komututu oku okwa tameka okulidenga momuti fiyo mwa kukuta. Natango otai ko vali eenyala hano afa ashike omunhu tai eenyala mombiya yombelela shaashi okushishi kutya kamu na oshilyani. Ta kufa ko ounimona ndele navo teva lefeke po. Homateni efimbo eli ngeenge owe mu tale momesho aye okwali lela tamu monika mwafa muna omundilo ndele naashi ta kwata oiyokoto ei ke na ashike nande oumbada washa. Homateni konima okwa lombwela xe ta ti paafa opuna nee yondume inai fya shaashi kaipo apa ashike oina okukala ya longanya mo ngeenge oya kaaluka hano eengobe inatu pumbwa okudi efela ko kombinga oku. Nghidengwa okwali ashike a mana momesho nopomuti apa okwa dja po ashike nokuli a dimbwa nomapapula akwali a ka tala. Odala eshi tai fiki pomundilo yo nayo opo tai dimbulukwa kutya omapapula oye a fiyako. Ye ou Homateni kali eshi kutya xe pomuti okwali lela a hala po shike ngeno pamwe a dja po ngaho nao. Natango odala tai shuna ko ngaho ndele tai di ko nee nawa. Manga Nghidengwa eli oku itaamana okupandula okamona omakondobolo a shikula metembu. Lao nao paife oku li nale peehanga dopoNamolool yaNambadja. Ovalumenhu ava okwali tava katuka shoshili shaashi Nembwaya okwali ta kwatele po efimbo laye nongeenge okwa ende kanini nena etango otali piti ashike ehe na eshi a pondola po sha. Manga va pwila mokweenda ngaha, vo ove udite nokuli konima yavo taku linyenge. Pangeiko ta pula vakwao ta ti, Haiti, omu udite tuu oixuna mbela i li konima yetweni oko? Mbela oku na okahenge ile oshike? Shaashi oku na omiti lela tadi teka konima onghene ombili shaashi oku na lela omiti tadi teka konima oko ile pamwe omhepo Nimbwa okwa li a uda ko nawa Pangiko eshi a pula ngaa. Onghene okwa nyamukula ta ti, Osho kashi fi omhepo. Osho kashi fi okahenge, ndele utadi oko omutaleni. Shaashi edimba olo olaye. Oh, kutya efimbo tali pwile po nena apa. Paife nye shikuleni ashike omakondo oo, manga ame handi keelele omhepo ei. Nembwa eshi a popya ngaho okwa tanauka nokuli opo a ka shakeneke omhepo yaMutaleni. Yee mwene okwa li a handuka unene neenghono. Omuxungu ta kufa omukonda waye ndele te u helula mombada, hano a taalela omhepo, ndele ta popi ta ti, Mutaleni, kala ufika opo, ame inandi hala kwali okuninga omutondi woye, ashike ngeenge oto kongo nge nena oto mono nge. Omhepo ei kakwa li i na enyamukulo, kuli nee Mutaleni ou ta lombwelwa ke mo noho muyo, ndele okwa li ashike e i tuma. Hano omhepo ei eli okwa li ashike tali ti puku puku la finda komesho oko. Nembwa eshi a didilika kutya nani Mutaleni ke mo omu, okwa endelela lela ndele ta fipi omukonda waye manga koxulo. Ye ote u helula natango mombada ndele te u denge medu, hano e u shimbika mo. Omukonda womunyeumbo oo okwa li ngaho ule ngeno, ashike etata lefo alishe lao okwa li la ya medu. Omuxungu ta tu ongolo ye e kwetelele kuo. Omhepo nghee ya dja kwinya tai ti puku puku, ashike eshi ngaho tai fiki pomunyeumbo yo nayo otai kala ofika, hano tai fi ya oka po. Konima yokafimbo kanini, oye litukula pokati, hano ya tula omuxungu nomukonda waye pokati, ndele tai twikile okufundaula ya finda komesho. Pangiko eshi ya mona ondwi ya twima ngaa ya finda kuvo okwa lombwela omumati ta ti, Haiti vakwetu, shili konima oko kashi fi oshinima, hano keshe umwe londa komuti woye ndele to likwatelele nawa. Ou to kala ino likwatelela nena ngaho owa iwa naave komhepo ile kemhepo olo. Omakondobolo aeshe osho a ninga. Hano taa londo komiti ndele tae likwatelele nawa. Nembwayana eshi a mona omhepo ye litukula ngaho, okwa li a ngwangwana ye eshi kwao a handuka hano ta ti, Hamba oshinima ombwela naana yoovene. Handi uya ndi ku ulikile kaana vekedi kutya ou to longo naye oxo nembwaya. Konima ashike eshi omuxungu a popya ngaa ye omukonda waye medu okwe u duda mo nokuli noku u kupula mokati komhepo mokati omo. Omukonda ou nghene wa kala tau dingonoka notau ti viu viu ndele nomepakumo leisho owa tema nokuli omundilo. Hano wa tema ngaho momhepo omo. Opwa pita ashike okafimbo kashona yo omhepo ei nayo oya xula nokuli, hano ya halakana po ashike. Pangeiko novamati vaye, omhepo kuvo inai fika ko vali nokuli. Ova li va kumwa unene okumona omhepo ei ya halakana po. Eshi sha xulifa omhepo ei ngaa oshike? Osho ovamati va kala nokulipula kakele Pangeiko ye oku shi shi nale kutya ou a xulifa po omhepo ei oxekulu shaashi oku shi shi lela kutya ke fi oudano. Omunyeumbo novamati vaye tava londoloka ndele tava twikile nondjila yavo, nokuli hano tava ende ngaho nee tava denge omunyanyo. Pangeiko ngeno okwa fa ngaho ve litukuka nale nomido dihapu, ashike okanyeumbo kokashendjelutu otaka denge omunyanyo wembungu kafa ashike okanyashele. Mbela omutima wako outalala natango? Nghene va enda fiyo eluwa eli tali hale okutenda, oonyidengwa ava inave va hanga. Nembwa eshi wete oluwa la tenda nga, okwa lombwela Pangeiko ta ti, Mutekulu wange, ame etango Ihali pitile nge nee kedu oku, wani. Ohandi shuna manga koshilongo shetu. Handi mu hange ashike mongula, ndele tete tambula okati aka. Mongeenge nee onda hange mwedi mona, ndele inandi uya, okati aka ka umbila ashike mombada, opo Nghidengwa a pofipale, ove eengobe tamu diko nado. Shaa we ka umbile mo, Nghidengwa eenghono ote di kanifa. Oshili weteni mongula. Sho omuxungu a popya ngaho. Ndee tai. Okati aka ka pewa pangeiko kapu na ou kwali lela ta dulu oku ka hokolola kutya okomuti omukwashike. Kakele okwali kena ngaho omapeta afa oshiti shomwandi hano sha kukuta. Nembwa ya shuna kedu lavo. Hano a tila okumona eenhe detango. Pangeiko novamati paife ova shaala po ngaho nee ovo aveke. Shiningeni okwa pula xekulu ta ti, Tatekulu, eshi naana ngoo hatu ende nee ngaa, ndele Nghidengwa oo hatu mu shakeneke, oshili ohatu mu dulu tuu? Omulumenhu okwa nyika oshiponga tatekulu, ndishi owa fa mbela uhe mu shi nawa? To pula eshi e tu ningila itale? Pangeiko ta nyamukula omutekulu ta ti, Ou weteko wani, ame inandi hala okuuda oindaka yoye oyo ya nyika oulai nande nande. Oto lipula kutya ohandi tila Nghidengwa nde kufa ame? Nghidengwa nghene a kala ame ketenge, kudja ngaho nemeputuko laye, ame okwa kala ashike e shii nge nale. Aiye, ngeenge omwe mu mono, nye taleni ashike manga ame handi mu nyakula. Pangeiko osho, osho ngaho a nyamukula omutekulu ngaho, nande meni lomutima waye mwene okwa li e shi shi kutya Nghidengwa okwa nyika oshiponga ngeenge tashi uya pomalwoodi. Hano odala ei nayo vene okwa li i shi kutya ngeenge Nghidengwa okwa di ko ndele tave uya ile tave likwata, ke na mo nande eta lomeva muye. Omalwa manene paife okuudite ngaho nee elao kokati aka a pewa kuxekulu. Fimanekwa. Diuya di ningi dile kokatendo ketu oshitukulwa shetu oshitiheyali nasho opo ike sha xulila po. Inandi kupa okatendo kotete moitukulwa etihetatu. Ovalumenhu okwali tava kaluka shoshili, ombili, tava katuka shoshili, hano oufiku aushe ou ove u tokelwa ashike tava ende. Ndele eshi ngaho etango tali, ka, la, tali heluka, vo navo otava fiki moitunhu yaAshipepe. Kakele eengobe inave di mona ngoo manga. Pangeiko ta lombwele ovamati vaye ta ti, Omu wete ko vakwe, otwa fikeni nee ngaa moitunhu ei yaAshipepe, ndele ohatu fudei po ngaho manga. Hano inatu pumbweni ngoo okuya kuNghidengwa twa loloka nande nande. Aveshe osho va ninga. Ndele tava nangala po manga, shingaho mutu pa pwita, shingaho mutu pa pita okafimbo kanini konima eshi aveshe va kofa, omunyeumbo opangeiko okwa twa nokuli ondjodi oyo kwa li ye mu halula neenghono ndele natango tai mu imbi nokuli neemofi. Hano ondjodi ei okwa li tai ti, vati eengobe ove di mona ngaho, kakele Nghidengwa ye mwene kakwa li ve mu mona. Manga nee tava shingi eengobe edi, vo ove litwa nokuli monime yakula yondume oyo vati eengobe edi enda ashike pomunghulo ndee tai ponoka ko ya finda kuvo. Eshi okwa li lela she va halukifa, onghee Nepangeko okwa tanuka divadiva opo ngaho a ninge ombili noixwa. Manga ngaho tave lihakana komiti dimwe di li popepi, yo ei hai li omakaadi oya putula po nale umwe. Hano ya fikila ashike tai tumbu po omona Ndikwetepo ndee tai mu dokaula po nokuli. Pangeko eshi omokumona omona e kwetiwe konghoshi ngaha, okwa ingida mokule ta ti, Hei! Shei! Shei! Omona wange vakwetu! Omunyeumbo eshi a ingida ngaha, ye naye meemhofi okwa nuka mo nokuli. Ondjaya okwa li ya mana momesho, ndele ngeenge nokuli owa tale komutwe waye ou na ongwala itiliyana, Hano ina ongwala itilyana tyepa ya twa kekipa yo tai didila yoo nokuli paife oumeva, omunhu okwali ashike wa eta onghenda. Pangeiko okwa lombwela ovamati vaye ta ti, Omuweteko vakwee, ame itandi kofa vali. Natu yeni tu ka taleni apa pwa ama eengobe, ame ndi ka kofele ashike keumbo lange. Omu kamu li nawa nande nande. Fikameni pendukeni tu yeni tu ka shikuleni eengobe edi. Endeleleni tu yeni. Nghitewa okwa li ngaho a limbililwa nokwa li e na omapulo mahapu momutwe. Ta pula xekulu ta ti, ta pula xekulu kutya okwa mona lela shike kakele ondjaya kakwa li ya hala okunyamukula. Pangeku eshi a fikama apa okwa li lela ta endelele ndele nokati aka kwa li a pewa koshidila kuNembwaya okwe ka dimbwa po. Eshi va dja po okwa li va nangala eshi va dja po okwa li va nangala ova enda ko ashike okanano kashona vo ove litwa nokuli mekasha lekundukima eli mekasha nee longosho omufimanekwa ngaho. Hano enima eli ola kambakana ngaho okudja mOndonga nola finda kombinga yokOnghumbi. Ashike ola lyata omakondo neenghwatapi eshi de uya moshitunda omo. Pangeiko okwa li a kumwa ta lombwele ovamati ta ti, Ta, oku tweya oku twe uya ashike oku shi konga vamati vange. Mofuka omu nani otu li mo vahapu. Nomunhu nda fiya kouta wange mhan. Ndele oshili tatekulu Nembwaya ita kala ko nande nena oko. Munyeumbo osho a popya ngaho, yee ta pula ngaho komesho. Konima ovamati voondikwetepo ava nghene va dalelwe va va mone ekasha longhoshi. Hano eshi taku tiwa ekasha ngaa, nena kuvo okwali ashike va fa ve wete taku tiwa ondubukuti oye uya nale. Omakondobolo aa ova uda vati onghoshi, ova uda kutya onghoshi ohai li ovanhu yafa ashike shingulu tali omatanga. Hano omahokololo aa okwa li lela taa dana onghandangala momitwe davo. Onghene ovalumenhu ava okwa li tava tokola xe omifipa lela shaashi okwa li ve mu yenyena lela. Komesho inava hala ko, konima oixuna ashike yongaho. Pangeiko okwa li lela e li nasho. Manga ngaa omunyeumbo ou a pwila mokweenda ngaa novamati vaye hano ova shikula ngaho omakondo eenghwandabi Ye Kunyakatambo ota lombwele Nghidengwa ta ti, Eshi u wete etango olo la pita ngaho mumati wange, nanga otashi ti kutya omwifi womupapa womupanda kau na vali eenghono, ndele oshiwa nokuli paife u teme ashike onyika yoye, ove u kale u wete ko shaashi ame ondi udite ngaho eemhadi dovanhu tava ende. Sho shikwao, ondi udite edimba lohonde tali nyika, ndele eshi tashi otashi ti kutya nena efiku eli oli na okukala efiku lidjuu, hano nena ondwi oi na okutema, oi na okutwima, omundilo ou na lela okutema. Onghene tema oiti yoye manga pepi, tema omesho oye ove u tale ile u dule u mone ko. Ya, omufimanekwa, ododo. Nghidengwa shaashi paife okuima okwa sha ndishi Nghidengwa oiti yaye tema noilongwe komutenya omanga oufiku oya dima kulongwa yomona. Ya napo ota lombwele nee kutya paife tema noiti yoye shaashi poima opo openi olwoodi ngoo opo ongobe inya nee katamba shaashi mongobe katamba ile memedi katamba omuna omunhu. Hano oyo nee tai lombwele kutya tema oiti yoye ove ukale udule umone ko. Ashike Nghidengwa nee ina hala okwiitavela vali oinima ili ngaha. Hano mutu pamwe Ouf, oshitukulwa shetu oshitihetatu okatendo kotete opo ka xulila po. Ya tangi tangi unene omufimanekwa eshi wa pwilikina nokushikula nawa okanamwangu aka. Ashike opo ashike hatu xulile nafyeni apa. Oshikando tashi ya ndi ku etele okambo kape. Oko taka kala taka ti oku aluka kwaShimbungu shaMutoko. Hano Shimbungu shaMutoko oteya nee a twikile ovafimanekwa vange, teya a twikile nokambo kamwe ke lili. Tangi unene ovafimanekwa, tangi unene Shipi FM, ou wa hala okupula okamukaka, ashike nandi tye ike paife ou wa hala osoft copy yokamukaka, dengele nge ashike kongodi yange 081 64 27 861 hano 081 64 27 861 ove limonena osoft copy yoye yokamukaka Epata laMutaleni waNembwaya. Tangi tangi, kaleni mwa yambekwa ovafimanekwa, shi ya monafana omuti nomuti. Ovanhu veemadi ohatu shakeneni ngaho. Iyaloo.